Noj qab nyob nyab xeeb rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob mov thiab tshua thiab cov me tub me nyuam. Hnub no kuv yuav los kaw zaj, zaj tshoob uas no yog txuas rau ntawm zaj uas nim no ob tug nraum zoov hais zaj thib cawv yeeb cawv tshuaj rau niam txiv ob tug tub puab tab hauv tsev na. Ces zaj no zaj txuas uas nim no qhov uas niam txiv tsab cawv yeeb cawv tshuaj tuaj, zaj no yog zaj thib na. Hais zoo li kuv, zoo li kuv, zoo li os. Kuv niam kuv txiv tom no tus koj swm tsuas nyob pem ntug es kuv niam kuv txiv tom no tus koj swm tsuas ces nyob mus tsis num zoo li. Kuv niam kuv txiv tom no tus koj swm tsuas nyob pem ib, kuv niam kuv txiv tom no tus koj swm tsuas ces nyob mus tsis nqhis yuav zoo li. Kuv niam kuv txiv tom no muaj koj swm tsuas rhaub li zog rau nruab hwm os, laub li zog rau nruab khob es swb li zog tuam to tas es coj rau nej nkawd phooj ywg kwv luag coj los mus tsab rau wb sam na, nej nkawd phooj ywg kwv luag. Zoo li kuv niam kuv txiv tom no muaj koj swm tsuas ces rhaub li zog rau nruab hwm os, laub li zog rau nruab khob es swb li zog tuam saum tshau coj li nkaus rau nej nkawd phooj ywg kwv luag coj los tsab rau wb haus yuav zoo li. Kuv niam kuv txiv tom no tus koj swm tshuam ces tshuam ces cawm nyob siab ho yeeb ces txog nyob neeg tshuam ces yog lawm neb tshuam es neb yeej meem sam tuam mog. Neb nkawd me phooj ywg kwv luag, zoo li kuv niam kuv txiv tom no yeeb ces yog neb yeeb es neb yeej meem sam tuam thiaj li tseeb no tias yuav neb nkawd phooj ywg kwv yaig kwv siv luag. Hais li no hais tias koj hais meej li no lawm lauj no ces koj mam hais tias koj muab ob lub cawv ntawd rov qab cev rau nkawd os. Qhov no mas yog ob tug nraum zoov hais na, ces mam li cev ob lub cawv rov qab rau ob tug hauv tsev ces hais tias neb ob tug kwv luag, tshuaj yog neb tshuaj neb yeej meem saj tuaj, yeeb yog neb yeej meem saj tuaj thiaj tseeb lawm ob tug kwv luag lauj. Koj muab cev rov qab rau nkawd ces nkawd txais coj mus haus lawm. Muaj ib txhia mas lawv tseem tias tsam yuag tshuaj los lawm ob tug kwv luag, lo lus tso dag na. Ces hais li ntawd rau, ces nkawd txais coj mus haus meej lauj, ces nkawd mam li rau ob lub, ib leeg ob lub, ib leeg ob lub rov qab cev los rau koj nyob sab nraud ces koj mam txais tau. Koj txais tau ces koj mam los mus hais zaj ua tsaug cawv yeeb cawv tshuaj. Ces clip tom ntej no yuav los hais zaj ua tsaug cawv yeeb cawv tshuaj na. Ces clip no muab hais zaj no los xaus li no xwb. Ua tsaug rau ib tsoom mloog, ib tsoom hnov, ib tsoom saib, thiab cov me tub me nyuam uas nej tso kuv qab taug kuv lw kawm txog Hmoob kab li kev cai los muab qhov no nim no coj mus kawm ua ntej. Lub nim no clip tom ntej no kuv mam li los mus hais zaj ua tsaug cawv yeeb cawv tshuaj rau clip tom ntej no. Ua tsaug rau cov nej tau nim no tsa taub teg thiab tau ua ib tug naj npawb subscribe thiab, subscriber thiab nej los tau los ua nim no txhawb tsa taub teg ua dej siab dej ntsws, los yog nej pab share mus rau nej cov phooj ywg uas lawv nyiam txog Hmoob kab li kev cai, pab share mus kom rau txhua txhua tus cov nyiam na. Cov tsis nyiam los pab share mus kom lawv ho los nrog mloog thiab. Kuv yuav phaj nyas kaw cov zaj tshoob no hauv paus kom txog ntsis rau cov txhua txhua tus los yog cov tub kawm los yog cov me tub me nyuam nej sawv daws tau xyaum na. Li no xwb, ua tsaug, nyob zoo na. Bye.